1800 Bokajan LAC BJP a-candidate Surjya Rongphar methang asai hem along BJP Mondol throk atum pen mei kangni. Lakha 1900 Howraghat LAC CPIML a-candidate Ruby Kumar Phangcho aphan kangthum karni. United Pentecostal Church of North East India atum pen Langparpan along ingdeng 41 Field Conference cum New Field Inauguration ajaimek pamanpon. Rongkhang MLA candidate Dr. Tuliram Ronghang aphan Rongkhang LAC arat atum kangthum karni. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Bornirja BJP MLA candidate Surjya Rongphar methang asai hem along BJP Mondol Committee 6 ameiphu chunbang lapen East Karbi Anglong District BJP ameiphu Roland Killing, East Karbi Anglong District dun meiphu Ruby Rongpi, KAAC EM Richard Tokbi, KAAC EM MD Phukon, MAC Sangpi Kadom Terangpi, MAC Sorbon Kumar Telenga, abarim EM Jivan Chandra Pathak atum chetongdun. BJP a-candidate Surjya Rongphar ahin pen lamthe kethanpon ke opposition party atum ta dode sangsipin pen methang asai cheklemponbomlo. Lasi non BJP asong kachepahaiponji aphan ke dode sangsipin pen klemdampon nangpo pusi than pachinipon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. প্ৰেচিডেণ্টে কৈ গৈছে যে সময় নষ্ট কৰিব নালাগে বুলি, কথাটো সেইটোৱে সবে মনত ৰাখিব লাগিব। সময় নষ্ট কৰা মানে কিছুমান আমাৰ ৱৰ্কাৰ্ছ আগৰ দিন, আগৰ ইলেকশ্যনত তেনেকুৱা হয় যে য'ত কেণ্ডিডেট যাব, পাছত তেল ভৰাব লাগিব, সেইটো কৰিব লাগে, খৰচা এনেই গ'ল বা বাকী সময় এনেই গ'ল। তো তেনেকুৱা নকৰি পেলাই য'ত নেকি আমাৰ নিজৰ বুথ এই মজবুতি কৰিবৰ কাৰণে সেইটো প্ৰথম কাম সেইটোৱেই কৰিব লাগিব। চবৰ নিজৰ বুথ কাম কৰি পেলাই যদি সময় আছে, তেতিয়াহে বেলেগ মিটিং আছে যদি ওচৰ চুবুৰীয়া, সময় নষ্ট কৰা, ইজি লোৱা, সেইটো এটা বহুত এক্সাম্পল দেখি আছোঁ আমি। আগৰ দিনত হ'লে ইলেকশ্যন হ'লে সৰু অফিচ বনাব, তাত কেৰেম বৰ্ড আনি পেলাই ৰাখিব, দিনটো কেৰেম বৰ্ড মাৰি থাকিব। ভোট কেনেকা পায় নাজানো আৰু, কিন্তু সেইটো দিন গ'ল। আজিকালি হ'ল যিহেতু পেজ ইনচাৰ্জটো আমি দিয়া হৈছে, কিন্তু আমিও যে এই পেজ ইনচাৰ্জ কামটো লাগি ৰ'ব, এই পেজটো চাই পেলাই, ভোটাৰ লিষ্টটো চাই এতিয়া কি হ'ল, আমাৰ এই গোটেইখিনি আমাৰ কেম্পেইন মাজত যদি তেখেতৰ চিন্তাধাৰা চেঞ্জ হৈছে, এইবিলাক খবৰ লোৱা, তাতহে টাইমটো আমি বেছিকৈ দিব লাগে। আমি আমাৰ Lakha 1900 Howraghat LAC CPIML pen MLA kilik along karjapdunji Ruby Kumar Phangcho aphan Dokmoka Forest IB along kangthum karni asai dengpongsi kachethan kachimum amei pamanpon. India Alliance along kachingki kachingvai ahut ta MLA kilik ahut CPIML pen kethom MLA anghoi nangji pusi hangdunlo. Lake Howraghat LAC, Rongkhang LAC lapen isi Karbi Anglong pen angtan. Laso ateng pensi non MLA kilik ahut Karbi Anglong hini district pen Longni LAC pen CPIML atum MLA kilik along arjapdunlo. Bonta laso alliance along Congress pen APHLC atum masapso kachetonte asonsi thekponlo. Athe Howraghat LAC along ta Congress lapen APHLC banghini dothukok. APHLC tiripi kongchunbang Sarkiri Rongphar pen kedamtang arni nomination candidate. Lasonsi West Karbi Anglong Rongkhang pen Amri LAC along ta APHLC pen Angtong Ingti ta MLA kilik along arjapdunji pusi arjulong. Laso ateng pulote alliance ta amethang aparty atum amatsi kachephalangno asonsi mandetlo pusi lakha 1900 Howraghat LAC CPIML a-candidate Ruby Kumar Phangcho pen ningjepon. India Alliance along kedodunpo arjulonglo, halaso India Alliance along nanglitum hini a-ticket si hangdun pusi nelitum arjulong. Halaso kehang pen long. Lake chi-withdraw nangji pulote Congress atumsi chi-withdraw po, APHLC atumsi chi-withdraw po, jongsi CPIML atum ta India Alliance along alangtum ta part of political party pu jongsi alanglitum feel pulo tangke, CPIML ke kosonlo che-withdrawpo. Lasi CPIML atum aphansi alanglitum bangso Howraghat a-seat jongsi pilo pulo tangte Rongkhang a-seat abangke netum labangke che-withdrawpo. Sitame jongsi Howraghat a-seat jongsi Congress atum ta, APHLC atum ta, jongsi India Alliance aphan CPIML ta isi part of political party pu jongsi alanglitum feel pulo tangte labangke nischoi alanglitumsi che-withdraw nangji, nelitum le che-withdrawji atum kali. Acha nanglitum along ko-an lo kar CPIML aphan ta kadokave nelitum aphan ta seat isi respective seat piji pulote at least longni pusi nelitum pu. Je Bihali along pen Howraghat jongsi nelitum aphan nangpi pulote labangke nelitum la longni si thurchotji pu alam ta pachinilo. Lasi pini abangke theklonglo. Nelitum CPIML a-party ke arjap thiplo. Sitame pini Congress atum angbong alangtum kechokche chetheklongsi tovet ta birta longlo je Longkre-2 adim District Congress a-president ta lardetlo. Lasonthotsi dak East Karbi Anglong District a-president ta Vice President aphansi charge pidetlo pu. Laso birta arjulong ateng pulo tangte labangke isi principle ideology kedo a-party masi kali. Lasonthotsi APHLC atum aphan ta arjulongbom je alanglitum Diphu pen Amri thurpo pulo. Sitame non karjuthulong abangke Howraghat pen ta Sarkiri Rongphar alangli ta tumi nelitum pen nomination file rapetlo Howraghat. Lasonthotsi hadak Diphu along sitame alanglitum parjap tahai, lake alanglitum alamlo, lapente hadak Amri lapente Rongkhang along sitame Angtong Ingti Kathar APHLC a-leader sitame alangli ta longni adim ta arjap-unji pusi non an alangli statement ke chipibomlo. Sitame nelitum ke ha kecheng pen ta longni si nelitum demand dunlo. Longni angbong pen elong longlo pulote la sitame nelitum abangke India Alliance along participate pakapo. Lasi pini abangke labangso pachekakjam lapente dak Karbi Anglong along puchot kailo, All Assam labangso opposition alliance abangke dothek pakakedet asonsi nelitum theklong. Sitame nelitum ke India Alliance along a-political party lo, labangke hodai nelitum labangke BJP abirut lapente BJP atum kechokche aputhak an abangke nelitum ke lake chesong ponbompo. Laso aputhak aphansi non labangso kevangji MLA kelik ahut sitame nelitum lahai ala nelitum ponvekpo. Longnit Langparpan along United Pentecostal Church of North East India atum pen ingdeng 41 Field Conference cum New Field Inauguration ajaimek kedamtang There niphai 20 arni pen pangchengponsi There niphai 22 arni nithom apharman pamanpon. Jon angkungpi nerkep, angkungso 24 pensi athepi enponlo. Laso ajaimek along Speaker Reverend Lalmalsawma Sailo, UPC NEI kongchunbang, Reverend C Balakane, Director, Missions Department, UPC NEI, Reverend C Larhi Puai, Director, Lunglei District, UPC NEI atum chetongdunsi Arnam aphan kero pen chenglok chongdukpon. Bangso along hirjume kehang lapen jumesen jumesen Arnam alam than pajirmipon. Laso ajaimek along Karbi Anglong pen chenglok kaprek district lapen ke kaprek state atum penta vang pen chetongdun. Lapen Arnam aphan kero alun kepajumi thek atum aphan nong-e tame pajirponsi mesen pen pachunpon. Neli men ke Pastor Harmon Teron lo, non amat ke Silonijan section pastor si dobomlo. Pini non nelitum abang isi ning arong alam abang ke lapu henlo. Nelitum ko-an lone, nelitum ning kehang mate la kar-i ahut pen ke kasiksak ta do nelitum angbong lo. Mo pen kachethan asonsi lam labangso pirthe along khei kaprek kaprek do. Nelitum la United Pentecostal Church of North East India ke khei mate la jati amondoli kalidet apotsi khei kaprek kaprek chingrum pensi isi ne amondoli nelitum senglo. Amatsi la ahut pen ke lun lam lahai pen lam kaprek pen ajoksi kachetonte dokok amatsi Nelitum keja atum angsong anat nelitum choningrisi labangso Karbi Anglong arlo kedo atum armang ke isi a-field pen nangbitha pu nelitum kachiningri dokok pusi labangso nelitum kachiningri alam abangke nelitum general keja atum sitame nangchingvai pisi pini arni abangke labangso field abangke akimi nangpu piponlo. Lasi pini pen abangke nelitum dak Karbi Anglong arlo kedo East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong anat kedo United Pentecostal Church amondoli atum an abangke isi a-field alongsi pini pen ke nelitum dopo. Lamai along mati dia dopo, atum kachini do nai, so atum kudik ke chikul kudik, sila sila ka mani kum. La mei kedo mate la kardom girja kedo un ahut nelitum Pentecost amondoli atum abangke kalanglo, ahoklo la nelitum phuti mate la phu chikurki lo, pei kelok pensi. La abangke la ilitum hastro alongsi theklonglo, so-arlo mate la sopinso atum sitame, sopinso atum la phu chikurki pen Arnam lam mate Arnam ardomlo tangte aman mate la achu kelong mate soi alongsi me pusi Bible along theklonglo. Lapen so-arlo atum sitame phu chikurki kedet pen Arnam alam mate Arnam ardomlo tangte aphu soi along memu pu hastro alongsi theklong. Amatsi la nelitum Christian atum ke Bible along ketok alam mate le Jisu Khristo alam kekroi pen ajoksi nelitum labangso hastro along ketok ateng pensi nelitum abangke so-arlo atum phu chikurkilo. Korin alo along ilitum langdamlo tangte, Korin angdengpi 11 along itum langdamlo tangte ladaksi ilitum. Hello, hello. আমাৰ ইষ্ট আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি মিলাই পেলাই চব ডিমাপুৰ, এইটো আধা নাগালেণ্ড, এইটো মিলাই কিনে একটা ফিল্ড থাকিছিলে। এইটো নামটো হ'লেতো জাতি লগা নহয় না, পেণ্টিকষ্টটো এটা কিবা হ'ব কয় না, চেণ্টাৰটো ডিমাপুৰ হোৱাৰ কাৰণে আগতে ডিমাপুৰতে ৰাখিছিলে। তেতিয়া ধুনীয়া কৰি পেলাই তাতে ডিমাপুৰ মিছন ফিল্ড কৈ কিনে থাকিছে। কিন্তু যেতিয়া ইয়াত ফালে একদম চাৰ্চটো ঈশ্বৰ মৰম পৰা ভৰি যোৱা কাৰণে এইটো বছৰ 2026টো মাৰ্চ 22 তাৰিখটো হ'লেতো নতুন ফিল্ড খুলি পেলাই এতিয়াতো ডিফু মিছন ফিল্ড কৰিব কৈ কিনা ইয়াত ৱেষ্ট হবি, ইষ্ট কাৰ্বি হবি, চব মিলাই পেলাই একটা ফিল্ডতে ৰাখি দিছে। আমাৰ নাগালেণ্ড চাইডত ফালেতো ডিমাপুৰ কৈ পেলাই ৰাখি পেলাই ইয়াত ফালে যিমানটা কাৰ্বি আংলং ফালে আছে, এইটো কাৰ্বি আংলং ফিল্ড কৈ পেলাই থৈ দিয়া হৈ গৈছে। আচ্ছা, এইটো কেতিয়াৰ পৰা হৈছে এইটো প্ৰগ্ৰামটো? কেইদিন? এইটো 20 তাৰিখ পৰা লৈ পেলাই এইটো 22 তাৰিখ তক এইটো কনফাৰেন্সটো হৈছে। ঈশ্বৰ মৰম পৰা একদম ভালকে লাগিছো। ইয়াত আমাৰ ইয়াত মেজৰিটিটো চব কাৰ্বি হয়, সেইটো কাৰণে ইয়াত কাৰ্বি ফালে থকা আৰু আমাৰ পেণ্টিকষ্টলটো অলপ কষ্ট পায়, কি মানে ক'লে, কথাতে একদম ভাষাটো অলপ আলাগ আলাগ হৈ যায় ন, জাতি আলাগ আলাগ আছে। ইয়াত আহাতে আমাৰ এতিয়া পেণ্টিকষ্টেল ইয়াত কনফাৰেন্সত আহাটো জাতি খালি বি আঠটা নিচিনা আছে, আঠটা জাতি মিলি পেলাই হ'লে বি ইয়াত মেজৰিটিটো কাৰ্বি হোৱাৰ কাৰণে কাৰ্বি গানা আৰু বেছিভাগটো এইটো কৰি কিনে আহি আছো। Nijang Karbi Anglong Rongkhang LAC pen Doctor Tuliram Ronghang ticket kelonglo pu pen Rongkhang LAC arat atum Doctor Tuliram Ronghang aphan kangthum karni lapen karcho pon chimit mepin asonlo. Zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Lason athaksi kedamtang There niphai 21 arni ta Hamren constituency, Amreng constituency arat lapen Kopili constituency arat atum motorcycle pen jengkha pen kachejeng pangcheng ponsi Prilo, Phelangpi, Chengbong, Kheroni Tiniali, Kheroni Chariali lapen Forest Bazar an pachejeng ponsi tovar suding rat atum Doctor Tuliram Ronghang aphan archudunring. Kopili MAC constituency arat atum Rongkhang LAC MLA aphan kedeng lapen tovar suding Miralek Karbi apoho pen karchudun apot Doctor Tuliram Ronghang pen Kopili MAC constituency arat lapen Karbi Anglong arat atum aphan kachoro pajirpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Anglong. Pini Kopili constituency angkang along vanglok, Diru Tiniali pen chenglok, Phelangpi, Prilo, Jengkha, lapen ke Kheroni Chariali, lapen Kheroni, lapen dak dak Forest Bojar an monit atum neliphan kedeng karcho, aning karong kachipi, lason atum atheklonglo, bang 20,000 bak do, abangphu bangphi atum pini hong pen amethang ahem pen dak pensi neliphan archolo, neli mathathe pa-an amonit atum pini dak vangji pupe ke. Pini dak Kopili constituency along avote kedo-an la atum an tame pini party dhorom song chijongje pin pensi pini neliphan mir alek pen chenglok, alangtum poho pen chenglok, neliphan ne deng nangcholo, ne choro parpiklo, neli ta dak arat atum aphan, Kopili constituency arat atum aphan neli ning aklong pen chorolo, lapen Karbi Anglong arat atum aphan chorolo, lapen media atum aphan chorolo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.